Waangalizi wastamilifu wahe Esholanga TV, hama ndelikao ndo mzonao emakati yanu ngaridjundrao harumwa omdji wa Dembeni, harumwa ele daho la Inyamwamba. Yapvo ndo monisani ndro ya ukana wadjomba wahe le daho la Inyamwamba, nwana wanaume bibi harusi wasa wadjitayarisha holiho waendao na utekeleza inkandru ya bwana harusi Matwar Isufu yapvo harumwa omdji wa Dembeni, harumwa ele daho la Inyapundu. Yapvo ndo monisani ndro ya ukana emakati yanu ele daho la Inyamwamba wasa wadjitayarisha holiho ene mwana hao Alawiya Muhammad ngwendo na utekeleza inkandru ya bwana harusi holiho usiku wa maudu ngwendo na ufanya emadjilisi upara ingazidja kamili hudja wamombele dua holiho ngwendo na ukaza umharuma wahe etarehi 2 ya utu mwaha 2026. Yapvo ika wadjibu emakati yanu wadjomba wahe le daho la Inyamwamba wadjitayarishe ha ubalia ila nkandru nana ezifaa zadungapvo ha uzipveha hondro za bwana harusi Matwar Isufu yapvo harumwa omdji wa Dembeni, harumwa ele daho la Inyamwamba. DJ Ben au platine. عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Au wakala wahe ohanduza Halida Zubeiri, harumwa le daho la Wanyamwamba. Waparana, walauliana, wali hindru na hindru, wanu madji, wataga badomoni, wadjuha weme, wamba ukana usiku wa leo inu, karitsupva suruali nguvu, sha ngaripvo susi na susi fuzidju, sha matsau za umelande, kori yandzize kori fundo dju. Warenge ourere yao dja patsu urere yao, tsudja urere wa fulika, wa ukomia, wa utsese haili, na ngozi tsu wadja ntsa vingi zino ra mwono djari bangweni. Twaila mbeli shimia wo upande wa mhono mshe. Wamba waya asubuhi ya leo inu, ngwawaswili ho dahoni hunu, wabaliye handani ye nkandu ikao matwari kweyo ufanana mapesa kadjana upande urisao. Yadje mumvazeo, yawaswili harumwa ye ze majilisi ikao ridjuka urema. Baada apvo, wamba ukana, narihime ndro dje mali sakira, ritulilie dje mihuda na maze, ritangulie dja mna djiva nao, rirenge dje ze masimu za dimani, rilenze nkunde hao dja mna saruma wambe, riwane ruze dja mna tsimanga matsidje. Ba leo, riwaswili harumwa le daho la Wanyapondo, ikao ndo wenye djiva la isinde la minazi ya ndronga ya mafura kwezi wasi. Baada apvo, waripara, waririha kajo 20 za madji, na kajo 20 wadjau tsena za madji ya sukari. Ya sukari. Ne ikao ne zadunga apvo mzidjo ha ana kwa ana, hata dje iwaswili ntete. Haizo wazibaliye wadje, wamdjuweni shawiri ho dahoni hunu, na umwambiyani ka sinina baada sinina, salaman salama, ya kusalamu salama. Haizo kwezi ngarambao marahaba, thumma marahaba, asantum. Hama ndeli ridjuwao eza hamba zambwa, wakohamba, waikilwa mba hindru, warongowa, yapvo tsi karina udjuwa rirongowe rendjeze za saya, mana karina utsunwa mba hindru pvanu. Badi yapvo kapvadja hamdzo watsuhana nkarwa. Wadjuwa wamba ukana hari midzo mili nde yatsuhana nkarwa, mana mbuzi, sha ngapvo wandru kaunga, si wadjuwa ka, si wona ze nkarwa izo, mana mbuzi na djanaza. Badi yapvo, ye nkarwa ya hanyu, tsainu, razihu 20. وما رسول إلا البلاغ المبين.